Mi mamá se acaba de gastar $100 comprando una malla para proteger el árbol de Navidad de mí. Miren el árbol. Mami, ¿qué cosa es esto? Ya no vas a hacer más daño al arbolito, ya está bueno de daño. ¿Quién ya. fue de la idea de cercar el árbol? Una malla. Ni que yo fuera gato. Julia, ¿y tú le ayudaste? Ella jura de que yo soy un gato y que yo no alcanzo para poder tumbar la bola. Cansada que me rompas el árbol todo el tiempo. Ya está bueno, ya estoy cansada, malo ya. Julia, párame de aquí. Párame de aquí. Pero si el árbol lo compré yo con mi propio Pero lo dinero. arreglo yo. El árbol es para bonito, no para que tú lo Pero rompas. si lo compré con mi propio dinero, ¿me quieres quitar mi propio árbol? No, porque tú lo traiste para romperlo y no. Bueno, pues yo me voy a comprar uno. Uno nuevo me voy a comprar. Y va a estar más lindo que el tuyo y va a estar más grande todavía. Lo voy a comprar más grande. Si es para romperlo, no compras ninguno. A los albertos, ¿no oíste? Los únicos que quedan. Estos son los Estos únicos. nada más, no hay más. Mira los tamañitos, del tamaño de un pomo de agua. Opción 1, opción 2 y opción 3. Comenten con cuál me debería quedar. Voy a tener mi propio árbol y en mi propio cuarto. Nadie me lo va a poder robar.